Үөһээ Бүлүү улууһугар олохтоохтор Бүлүү эбэни сатыы туоруулларыгар анал суолу бэлэмнээбиттэр да, дьон-сэргэ быһалыы чараас муустаах сиринэн хаамаллар. Билигин өссө да сатыы сылдьарга эрдэтин ГИМ сүлэһиттэрэ сэрэтэллэр. Федеральнай суол сабыллан Бүлүү эбэни туоратар паром бүтэһик сырыыта тохтообута 2 нэдиэлэни кыайбат бириэмэ ааста. Өрүс бэтэрээ сүүрүгэ суох эҥэригэр муус халыҥа ортотунан 30 сантиметр буолан олохтоох нэһилиэнньэ муус ылыытын саҕалаата. Онтон сүүрүктээх уҥуоргу эҥэригэр муус халыҥаабыта 8 сантиметрга тэҥнэстэ. Онон өрүс уҥуор сытар нэһилиэктэртэн Бүлүү эбэни сатыы туорааччылар элбээтилэр. Мы сотруднига аак оҥорбута. Ол аакка олоҕуран дьону именно ол специально хиринэн туоруурга диэн көҥүл тахсыбыта. А так именно дьоннор хатыы дьалларыгар күрдьэҕэлээх аннынан. Ол эрэн Бүлүү эбэни сатыы туоруурга аналлаах тус миэстэ олохтоммутун үгүс дьон ыраарҕатан, утары көрсөр транспорт суох буолан чугастыы көҥүлэ суох муус чараас сиринэн туорууллар. Киһи олоҕор сэрэхтээх ыксаллаах быһыы-майгы тахсыбатын туһугар административнай хамыһыйа, ГМС уонна полиция муус ситэ тура халыҥыы илик кэмигэр сотору-сотору өрүскэ киирэннэр биирдиилээн туорааччыларга сэрэтии үлэтин ыыталлар. 3.6 диэн статьялаахпыт. Нарушение правил охраны жизни людей на водных объектах те. Онно бу именно ол быраабылаҕа хуруллаһыдьарынан, ыйыллаһыдьарынан муус сэттэһэн тымытыр буоллаҕына хатыы сыдьахтарын сөп. Ол кунан баран ол именно сатыы сыдьар дьоннорго хуол оҥоһуллубут эрэ сиринэн. Күн-дьыл сыҕарыйан, муус халыҥаан, кылгас кэминэн федеральнай суол аһыллан кыһыҥҥы сырыы саҕаланыа. Евгений Тойтонов, Владимир Адамов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.